Hello guys, joto no right, welcome back to joto no Phungkha YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini nai lai phi na video sta, tini bo video saka rao no phnuh ye ri nai. Brekhe chung chini Gmail ID yo date of birth change khe ye la nai hingmani topics no tui se tini ang rao no bo video so phnuh ye ri nai. Hing khe chung Gmail ID no le chung sraha ni bsing yo chini mobile smartphone bai khe ye chung nouh wo tong ye khusa ye lamai ou. Himba arpho chung chini Gmail ID khusa phuh wo chung brekhe ye date of birth ri, akhe buktima mobile number link khe, akhe password le brekhe ye set khe, abo joto suh rao no chung bangma brouh bkha toingpai ya khe ong ye thanng ou. Khe abo dei no chung chini Gmail ID password rao yakgu khe pao ye thanng ou, akhe buktima mobile number ri abo pho chung si ya ong ye thanng ou, akhe chung chini date of birth rao brekhe ma soi ha abo rao pho chung si ya khe ye ong ye thanng ou. Hing khe abo dei khe ong ye thanng sing khe chini khaukchuimo souhphai ye thanng ou, je somoi yo chung chini YouTube channels rao kma rao chung khusa ou, YouTube channels rao chung joto se tui ou. Hing khe abo dei no chung chini YouTube channels tong ha sing khe chung chini Google AdSense account rao pho chung khusa ni nang ou. Khe Google AdSense account khusa nai ha sing khe chung chini Gmail ni details gothei ya ongmo ni baoh panda wo khe ye chung aboro Google AdSense snam ye lamai ya ong ou, ba chung chini YouTube channel monetization khe phuh rao pho abo chini Gmail ID ni details ba information rao betha khe ye samung nangmo khe ye ong ye thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo chung chini Gmail ID ni details ba information no paha chung correction khe tui ni nang ou, paha chung thir khe khe tui ni nang ou. Abo ha sing khe chung chini buskang wo phainai sal wo pho chung khaukchui ya khe ongmai ou. Je somoi yo chini YouTube channels ni baoh panda wo chung tre samung tangnai ha sing khe arphuh chung khaukchui ya khe ye samung tangmai ou. Hing khe abo rao no le chung brekhe khe nai, tini ang no bo video so paha process phnuh ye ri nai, brekhe chung chini Gmail ID yo date of birth change khe la nai, khe brekhe correction khe nai, abo joto suh process. Taoh ang no mobile screen no tui nai phnuh nai, nrao nai ye tong di. Chung chini Gmail ID yo chini date of birth no correction khe nai ni baoh panda wo ba chini date of birth no chung slái yag nai ni baoh panda wo chung tma ma khe nai, taoh wo chung poila wo chini Gmail apps wo chung ma hah nai, bo nrao nai nuh khna thing Gmail tong ou, khe boro, hing khe nrao pho nrao ni janja ni phone no nrao ni Gmail khusa di, khe taoh ang bo Gmail khusa ri nai, khe bo Gmail khusa ha. Gmail khusa pai khe chung tma ma khe nai, jang sahka kho bai boro nrao nai nuh khna bo ktingma khe, boro nrao logo nai nuh khna profile logo. Hing khe boro nrao ni janja ni Gmail ni boro profile logo boro nrao nai nuh nai, khe boro wo chung click ma khe nai, khe bo logo click khe di, Gmail ni profile logo wo, khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe boro nrao ni Gmail, bangma Gmail ID boro login khe tongmo ong khe boro paha show khe nai, boro paha nrao nai nuh mai nai. Hing khe nrao buktima Gmail wo nrao date of birth slái nai ba nrao ni buktima Gmail ni date of birth no nrao correction khe ni nang, abo Gmail no skang nrao boro select khe ma la nai. Hing khe taoh ang boro for example bo Kaubru Khorang bo ma no ang select khe nai. Khe Kaubru Khorang bo no select khe ha, hing khe boro Gmail select ong ha. Select khe pai khe chung tma ma khe nai, uchih ha chung bo chini logo, bo profile logo nuh tong khna nrao sahka wo, boro wo chung uchih click ma khe phi nai. Click khe khe chung taoh khe tma ma khe nai bo manage your Google account hing tong. Bo manage your Google account mo wo chung click ma khe nai. Khe bo manage your Google account mo wo ang taoh click khe nai. Khe click khe pai khe taoh bo redirect khe thanng nai, bung sasa chung sa ma naising nai. Hing khe nai di, taoh boro bodei khe souhphai ha. Hing khe taoh khe chung tma ma khe nai, chung bo personal info hingmo wo click ma khe nai. Bo personal info hingmo wo click khe ri di. Personal info hingmo wo click khe ha sing khe nrao jang tola wo naikhlai di. Jang tola wo naikhlai ha sing khe nrao boro nai nuh khna, boro nai di, boro nrao ni mmung, akhe boro birthday, date of birth, boro nrao nai nuh khna, hing khe boro nrao gender rao ma rao pho boro nrao correction khe ni mchu ha sing khe boro correction khe mai ou. Hing khe tre nrao ni phone number rao ma rao pho boro nrao slái ni mchu ha sing khe phone number pho boro slái mai ou. Khe bodei khe ye chung boro paha correction khe mai ou. Hing khe boro nrao date of birth slái ni baoh panda wo nai di, boro date of birth bo nai nuh khna, boro click khe di. Boro click khe khe bodei khe taoh wo chung sa ma naising nai. Nai di, boro wo date of birth slái naima option phai ha. Khe boro nrao ni month, day, boro paha chung slái snam ye lamai ou. Bo nai di, bodei khe chung boro wo soi snam ye lamai ou. Khe bodei khe je nrao ni documents wo date of birth brekhe tong, abo dei soipai ha sing khe nrao tma ma khe nai, jang bo save hing tola wo tong ou, save hingmo wo click khe ri di bodei khe. Khe nai di, boro your birthday has been updated hing ye baihkhouh ha. Khe bodei khe chung boro wo chini date of birth no gothe ya kho khe ye, document bai gothe lai ya kho khe ye ong ye tong mi ha sing khe, chung boro bodei khe correction khe lamai ou. Hing khe bo Gmail ID yo chung chini date of birth no kaham khe ye chung chini documents bai gothemo khe ye boro wo chung thangha khe ye soi ye tui ni nang ou chini Gmail ID yo pho. Abo ong khe tma ong nai, nang phuh wo chung chini YouTube channels rao kma rao chung khusa ha sing khe ba Google AdSense account rao kma rao chung snam ye chung Google AdSense account no chini documents rao kma rao verification khe nai ha sing khe, arphuh wo boro chini Gmail ID yo date of birth rao gothe ya ha sing khe, nang arphuh wo problem mai ou, khaukchi mai ou, chung chini Google AdSense verification ID, identity verification khe phuh rao wo. Khe abo ni baoh panda wo chung skang ching yo bodeima rao chung thir khe ye tui ni nang ou. Khe tini ni video slái bo no, ang nrao no bo no siri yag naima ni baoh panda wo khe bo video snam se, brekhe ye chung chini Gmail ID yo chini date of birth rao no chung slái ye lanai ba correction brekhe khe nai abo nrao no siri yag nai ni baoh panda wo khe ye. Khe ang asa khe nrao kaham khe mchimai no nai ye, brekhe chini Gmail ID yo chung date of birth rao no chung sra ni bsing yo slái ye lamai abo joto suh process rao no. Khe nrao videos no chaya sing khe like khe di, khe tre channel song pho subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chung videos rao no buskang pho nuhsao phi nai ni baoh panda wo. Khe chung malai phi nai uchih tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa manching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.